Oke, jumpa lagi bersama di Bojes Channel ya. Kali ini ada motor listrik ya. Ini motor pribadi saya sendiri. Kendalanya ada suara kotok ya di bagian daerah sini. Coba kita tes terlebih dahulu ya. Coba kalian dengar ya, di bagian daerah sini ada suara kotok itu. Ini nggak ada kendala ya, jadi suaranya seperti itu ya. Awalnya saya curigai ini ya, rollernya haus, tapi tidak ya, masih bagus. Ternyata di bagian sini ya, di kop businya ini ada yang kendor. Lihat nih, ada yang kendor nih di bagian sini ya. Itu timbulnya suara kotok itu ya, tek. Padahal rollernya masih bagus, tapi ada suara di bagian sini ya. Itu jadi pertanyaan pertamanya. Ternyata di businya ini ya, kok di busi, di kop businya dia penyebabnya. Ini agak gimana ini, agak kendornya. Waktunya ganti ini. Sementara disambung dulu ya, biar aman. Kita benerin ya. Waktunya ini sebenarnya ganti nih. Ini udah ada rusak ya, udah parah ini. Coba kita sambung kembali ya. Mari kita tes. Jadi suaranya aman ya. Permasalahannya di bagian di sini ya, di kap busi ini. Sebenarnya diganti nih, tapi dia kali bisa sambung kembali. Oke, itu saja, kurang dan lebihnya dimaafkan. Semoga bermanfaat ya. Ini walaupun masalahnya sepele, tapi nanti berbahaya ini.